ka ani khapangni tahukte bukhuk sungno ani tapas Debbarma ang tini norok jotono kaisa film ni kok sanani thangtongo o film ni mung wngkha Majra Saboni ke norok a film no nainani hingke phainai 18 tei 19 November Agartala Rabindra Bhavan Hall number 1 o norok a film no nai mannai abage ang norok jotono no khabai ang kobogo jotono norok HaiyakheS dino naiphinani wngthung tamoni himale o film belai kheno naithongnai hingke tabuni jorabai muchangreui o film no swnamjak hingke main hingke o film ni je corona season ni tei tam rokphu ang asuk kangbai saimiyakho jung jotono just trailer simisi nuklaikho hingke o trailer ni bisingti chung je nugui mamani asuk simini saimankho taile saimiyakho hingke phaidai chung jotono palbaksake odino nailainai tei o film tamo bahai chung kahamkai sukrumui bujilainai actor actress sabongkha aboto norok kahamkene saimano chini actor wngkha Mithun Debbarma tei chini actress wngkha Puja Debbarma hingke especially ang thanks ang hambai sanani muchungo chini o film ni je director chini takhuk Amit Debbarma no tamoni himale tini o Majra Saboni a film ni je title song abor samnan bagai bona sebrikha so abon bagai ang bona paiflaya hambai maro hingke tei chini studio malik chini takhuk Halog Jamatia nobo bono belai khena hambai studio jasme recording khaina phruwo actually ani feel phaya phruwo je Majra Saboni risamungno potiki risapkhi chano bachaya hingke o jorao bona kisa phunuka tei kisa bosawi khunarkha hingke ang apro kisa khunama baino kam namusuma hai wngthaka hingke ang o risamungno je samai risapphrubo recording o apro ang kisa kapkabai ba kama haike ang marsapkha hingke ang first time omono ang film ni kaisa samung project ang probai chengkha Majra Saboni je title song amo marsapkha so abon bagai ang belai khana excited chini takhuk Amit Debbarma no belai khana hambai asungno tei chini Halog Jamatia no bo belai khana hambai hingke amono taisa again ang sanai phainai 18 tei 19 November Rabindra Bhavan Hall number 1 o jotono phai naiphinani wngthung hingke adina angbo phainai angbo tongnai norway baksano kwrwngwi nainai asun kok hambai jotono no khulumkha।